Oh, God damn it. Why this agege bread wey this agege bread wey these people say. All this bread dem wey say. Ah, where's the agege bread now? This ultimate agege bread wey these people dey say e dey agege bread where? This. Honey! Honey! This yeye man don start again. I know say na bread dey call me for so. Man go answer am. Honey! Honey! Ah, ah, this, what is it again now? Ah, where's the agege bread? Go and bring me ultimate agege bread. Ah, the one I used to eat anytime I'm in Ireland. Don't give me, Why are you disturbing me like this? Rubbish. I don't like this. Call the police. You told me to buy bread. I bought those bread there. What else do you want me to do again? Agege bread is agege bread. Is this agege? Is this ultimate? Ah, but this is ultimate agege bread. The one you tell me about in Ireland here now. Ah! Oh, honey, honey, why you behaving like this now? I don't like this. I told you back home that I don't eat any other bread than agege bread. And you told me that there's one ultimate agege bread here in Ireland. I don't like this kind of thing. Sweetie, listen. You can't just trick me. Honey, I don't like the way you are treating me in this house because of this agege or ultimate or whatever. I told you bread is bread. Whether it's agege bread, whether it's ultimate, bread is bread. But what is all this now? You told me you bought ultimate agege bread. What is this one? Does this not look like ultimate agege bread? The same shape, the same big, the same fatness. What do you want me to do in this house? I'm tired of this. Give me ultimate agege bread, I will be okay. Or you call the Ireland police here. Okay, I'm coming. If you like, go and call the police o. I will wait. I told you I bought ultimate agege bread today. What is this? What is this? Country people, this is the ultimate agege bread. Ireland. Keep eating this bread o. And this bread can make you eat. Anytime I dey Ireland. That is it. Come on in. So, because of this ultimate agege bread, honey, I don't like the way you are behaving o. Don't touch me. Leave me alone. Leave me alone. I want to eat my food. Leave me. Don't let bread separate us o. I like, no, jokes apart. Sorry, sorry. No, jokes apart. Me, I really like ultimate agege bread. Yeah? I like it. I like it. Honey, this bread is really good. Oh my God. Ultimate agege bread. From today go, this is the bread I'm going to buy. Ultimate agege bread o, na chop one chop two o. If you buy one, you go buy 10. Ultimate agege na number one. Ultimate agege bread o, na chop one chop two o. If you buy one, you go buy 10. Ultimate agege na number one o. Ultimate agege bread o, na chop one chop two. You guys, you guys, Hillary, what is it? Who's pursuing you? A mob of people were pursuing me because I bought the last three bread. The last three ultimate agege bread. What is ultimate agege bread? Bread is bread now. Don't say that, baby. Ultimate agege bread is number one. Don't you know agege ultimate is the reigning bread and it's all over Ireland in the market? Really? So, you mean you don't know? Daddy was shouting at Mommy yesterday in the kitchen. Daddy thought that Mommy did not buy ultimate agege bread. Really? Yes, yes now. It's very sweet o, tasty. Let me keep these two bread for Mommy and Daddy, because you know they like it very well. Sister leave bread for sitting room, say e wan carry two go give the papa and mama before the sister come back. All the children don fall for the bread, chop am, yakuta, chop am, finish. The sister come, e even dey cry. E dey cry, go even go call the mama make e go collect the bread. The mama come, na dey even. Eh? What is going on here? Hilary said you both took her bread. What is it? Leave them. Which bread is this one? Ultimate agege bread. Ultimate agege bread. Give me. Let me see. Ultimate agege bread. Let me give it now. It's Ultimate Agege bread o. Mommy, why are you eating the bread? It's for us now. You said you want to collect for Hillary. Now you are eating it. Go call the mama, make e go collect the bread. The mama come, dey even dey chop the bread, leave the children for there, say children dey there. Even one pikin dey try to talk, e dey beat the pikin. See the way mama dey beat the pikin because of Agege Ultimate bread. Agege Ultimate bread, wetin take do this one? Even see mama and papa dey conference hall, dem dey talk, their mind dey their bread wey dem eat yesterday, Ultimate Agege bread. Ultimate Agege bread o, na chop one chop two o. If you buy one, you go buy 10. Ultimate Agege na number one. Prophet Jimbo, you don sing this song, na you only one sing am, na you only one dey chorus am because of Agege bread. Agege bread na number one. Ultimate Agege bread o, na chop one chop two o. If you buy one, you go buy 10. Ultimate Agege na number one. E too sweet you. Make una go buy una own for any African shop at all wey dey near even you everywhere. Even some people dey even dey enter motor go far go buy bread, Agege bread for far place because dem no see Ultimate Agege bread for their area. Abeg, make you carry all Ultimate Agege bread for supply all the whole island, supply Ultimate Agege bread. You be number one for market now. You don dey reign everywhere. Even see people dey queue for line sef kpatakpata because dem dey wait for bread first to reach the body. No be say other bread no dey there o, but na this Ultimate Agege bread everybody wan buy. Even Busu, you never even supply bread sef, dem don dey stay for queue dey wait for bread since morning. Oh, Agege bread dey everywhere for island. Even dem even dey plan now to carry am go all over Europe sef, Italy, Spain, all of them. Name am, kpakpakpa, Germany, Holland, e dey plan go everywhere. This one na Ultimate Agege bread, no be just Agege bread. We know say all bread dey sweet, but this one, this Ultimate Agege bread, make una just try buy. Even na tetete, even na tututu, make una try buy am for any African shop, even oyibo shop sef. Make una buy am, make una test am. Na Ultimate Agege bread o, na chop one chop two o. If you buy one, you go buy 10. Ultimate Agege na number one. Ultimate Agege bread o, na chop one chop two o. If you buy one, you go buy 10. Ultimate Agege na number one o. Ultimate Agege bread o, na chop one chop two o. If you buy one, you go buy. The Ultimate Agege bread. Island. Keep eating this bread o. Na this bread can make you dey eat. Anytime I dey island. That is it. Ultimate Agege bread o, na chop one chop two o. If you buy one, you go buy 10. Ultimate Agege na number one. Ultimate Agege bread o, na chop one chop two o. If you buy one, you go buy 10. Ultimate Agege na number one o. Ultimate Agege bread o.